A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn yiem Se^kaa^li^yaa da'feix zaang. Se^kaa^li^yaa da'feix zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun mbuo bieqc hnyouv orqc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh tengx yie mbuo nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih zanc yie mbuo jiez gorn porv mengh hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux yie dongh yiem, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh korv-lienh gunv jienv dorh yie, bun yie maaih waac, bun yie haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, haih porv ei jienv Ziouv oix bun porv nyei, oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv ganh korv-lienh longc naaiv douc Ging-Sou, yaac tengx dongh muangx nyei lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv, mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Haaix norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, dongh maiv mengh baeqc nyei dorngx, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh, bun haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc ei jienv Ging-Sou njaaux. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh goiv nzaaux yaac zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv oc. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn tov Ziouv caux dongh yiem dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se^kaa^li^yaa da'feix zaang, yiem da'yietv jiez gorn mingh taux 14 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo mangc taux Se^kaa^li^yaa nyei da'cietv nyungc laauc yaangh nyei sic. Da'faanh mbuo mangc nzuonx zinh ndaangc ninh buatc laauc yaangh nyei sic, mbuo oix buatc Tin-Hungh bun ninh buatc. Da'yietv, maaih dauh geh jienv maaz nyei mienh souv jienv hepc nyei horngz, faan ziqc liouh ndiangx-lomc gu'nyuoz. Da'nyeic, biei norm jorng. Da'faam, biei dauh zaangc mienh. Da'feix, maaih dauh m'jangc mienh nanv jienv ndorqc nyei hlaang. Da'hmz, Yo^su^waa domh sai mienh caux Saadaan. Da'luoqc, nquaah caux siec norm m'zing nyei la'bieiv yiem jiez gorn. Biei nyungc laauc yaangh nyei sic mbuox taux yiem ga'nyiec njoux cuotv zoux Mbaa^mbi^lon nyei nouh zuqc hoic nyei jauv. Naaiv deix laauc yaangh nyei sic yaac mangc taux nqa'haav setv mueiz hnoi, dongh I^saa^laa^en aengx zuqc faatv nzaanx buangv lungh ndiev liuz duqv nzuonx daaih ninh mbuo nyei deic-bung. Naaic se Ziouv Yesu oix dorh ninh mbuo nzuonx. Da'hmz caux da'luoqc nyungc laauc yaangh nyei sic bun cing taux yiem gu'nyuoz guoqv duqv njoux nyei jauv. Yo^su^waa domh sai mienh zuqv jienv laih hlopv nyei lui-houx, mv baac Tin-Hungh ceix cing-nzengc nyei lui-houx bun ninh zuqv, bun cing Tin-Hungh oix dorh yietc fingx mienh nzuonx deic-bung weic ninh ganh nyei mouz deic. Mv baac ninh mbuo corc maaih zuiz longc maiv gaengh duqv. Oix zuqc maaih mienh tengx saax nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix, maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. I^saa^yaa da'yietv zaang 18 yiemc. Tin-Hungh ganh mbenc weic zuoqc nzuonx nyei jauv. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. 1 Bide 1 zaang 19 yiemc, zuoqc nyei se njoux en. Ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei waaic haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo, weic longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Tidatc 3 zaang 5 yiemc. Yo^su^waa domh sai mienh duqv saax nzengc zuiz. Meih mbuo hnamv daaih ninh haih fu-sux duqv aqv? Maiv zeiz. Ninh corc maiv haih fu-sux. Mbuo daaih taux jiem dangh jaax nyei laauc yaangh nyei sic, tengx mbuo buatc Yo^su^waa hnangv haaix nor zoux domh sai mienh nyei gong. Jiem dangh jaax caux i zungh ga'lanv ndiangx nyei laauc yaangh nyei sic. Da'yietv yiemc, Se^kaa^li^yaa 4 zaang 1 yiemc. Zinh ndaangc caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh nzuonx daaih heuc yie nyie, hnangv yie njormh mingh nyie daaih nor. Se^kaa^li^yaa buatc liuz juqv nyungc laauc yaangh nyei sic, ziouc njormh mingh. Ih zanc fin-mienh heuc ninh nyie daaih. Se^kaa^li^yaa 3 zaang 2 yiemc. Ninh naaic yie, Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Yie buatc yietc norm zien jiem nyei dangh jaax. Yiem dangh jaax dueiv-muoz maaih norm nzormc. Nzormc yaac maaih siec norm dangh zaanv. Mouz norm dangh zaanv maaih siec norm dangh gunv. Jiem dangh jaax benx ndopv-liuh cing-nzengc wuov qongx nyei jaa-dorngx. Nqa'haav se yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv benx yietc nyungc biux mengh taux I^saa^laa^en nyei jangx-hoc. Yiem ndopv-liuh nqa'haav dorh mingh an jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Jiem dangh jaax maaih siec norm dangh zaanv. Naaiv se yiem singx dinc nzueic haic nyei jaa-dorngx. Mbetc^saa^len longc jiem zoux daaih, maaih dangh sin yaac maaih buo norm dangh zaanv. Yiem zaaic maengx, buo norm yiem mbiaauc maengx. Domh sai mienh oix zuqc goux bun dang zanc-zanc maaih youh yaac zieqc jienv. Ninh yaac oix zuqc japv dangh cov. Yiem Laauc Yaangh Sou, mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc, mbuo nyei domh sai mienh nyei fangx. Yiem da'cietv norm don dangh jaax mbu'ndongx, eix leiz se yiem Esie Deic-Bung nyei siec norm jiu-baang, yangh mingh yangh daaih. Ninh kuinx ninh mbuo se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh oix zorqv nqoi dangh jaax. Ninh yaac za'gengh oix hnangv naaic zoux. Naaic deix siec norm jiu-baang ih zanc maiv zengc yietc norm aqv. Yiem mbuo nyei guoqv fai Meiv Guoqv, Maggie fin-saeng gorngv taux yiem Meiv Guoqv, mbuo nyei domh sai mienh guon camv norm jiu-baang nyei gaengh, weic zuqc ninh mbuo yaac maiv zunh Tin-Hungh nyei waac. Se^kaa^li^yaa buatc laauc yaangh nyei sic. Jiem dangh jaax nyei fangx eix leiz se I^saa^laa^en nyei guoqv. Yiem hoz nqaang ninh mbuo oix yiem naaiv baamh gen zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx. Yiem dangh jaax dueiv-mueiz maaih norm nzormc. Naaiv se tipv bieqc daaih nyei siang-sic. Daauh dangh dongh Tin-Hungh hatc Mose zoux jiem dangh jaax maiv hatc taux naaiv. Naaiv maaih nzormc, weic zuqc youh liouc njiec jiem dangh jaax. Yiem naaiv laauc yaangh nyei sic, youh se gauh longc jienv jiex nyei ga'naaiv. Jiem dangh jaax se ziangv taux Giduc. Maaih youh nyei jiem dangh jaax biux mengh taux Singx Lingh. Mbuo maiv maaih ganh nyungc Singx Lingh nyei fangx gauh longx youh nyei jiem dangh jaax nyei fangx. Yiem Ging-Sou, youh mengh mengh nyei bun cing taux Singx Lingh. Se gorngv youh maaih eix leiz gorngv Singx Lingh, ziux njang wuov norm dangh jaax yaac biux mengh taux Giduc, weic zuqc ninh se baamh gen nyei njang. Yiem ndopv-liuh nziex jiem dangh jaax benx Giduc gauh longc jienv nyei fangx zeiv. Mbuo maiv hiuv jiem dangh jaax lomh haaix. Naaiv yaac bun cing gorngv mbuo maiv haih hiuv duqv Tin-Hungh nzengc. Ziouv Yesu aengx leih baamh gen wuov zanc ninh caux ninh nyei sai-gorx gorngv, ninh oix paaiv ninh nyei Singx Lingh daaih bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh taaih yie yaac dorh yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. Yo^han Sou 16 zaang 13, 14 yiemc. Yiem dangh jaax dueiv mueiz maaih njang ziux tengx mbuo buatc dangh jaax ndongc haaix nzueic. Fih hnangv nyei, Singx Lingh maiv gorngv taux ninh ganh, mv baac mbuox mienh buatc taux Ziouv Yesu Giduc nzueic haic nyei njang-laangc. Se^kaa^li^yaa 4 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Aengx maaih i zungh ga'lanv ndiangx yiem dangh jaax ga'hlen. Maaih zungh yiem wuov norm nzormc mbiaauc maengx, maaih zungh yiem zaaic maengx. Naaiv gorngv taux yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc maaih i zungh ga'lanv ndiangx se Se^lupv^mbaa^mben benx Ndaawitv nyei zeiv-fun, duqv benx hungh. Da'nyeic, Yo^su^waa benx domh sai mienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo i dauh tengx ziux njang I^saa^laa^en Guoqv, yaac zoux baamh gen nyei njang. Ga'lanv youh Hipv^lu waac se jiem youh, bun cing taux Singx Lingh. Naaiv yaac gorngv taux houx nqaang domh naanc zingh nyei hnoi. Yaac dongh Laauc Yaangh Sou mengh mengh nyei gorngv, Yie oix paaiv i dauh yie nyei zorng-zengx mienh zuqv jienv la'maah ndie-cou douc Tin-Hungh nyei waac wuov deix 1260 hnoi gu'nyuoz. Naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se zoux souv jienv baamh gen nyei ziouv nza'hmien wuov deix i diuh ga'lanv ndiangx caux i norm don-dang nyei jaax. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 3 mingh taux 4 yiemc. Yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh baamh gen maiv maaih zorng-zengx. Laaix Giduc nyei win-wangv oix bangc Saadaan nyei qaqv, laanh jienv dauh dauh zoux zorng-zengx nyei mienh maiv haih gorngv Tin-Hungh nyienz dangh baav. Cuotv liuz maaih i dauh zorng-zengx, Tin-Hungh gorngv ninh oix bun naaiv i dauh zorng-zengx gorngv nyei waac cuotv daaih zien. Wuov zanc oix maaih i dauh zoux zorng-zengx weic ninh. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv naaiv i dauh zorng-zengx se benx haaix dauh. Yie hnamv daaih yietc dauh se E^li^yaa, ganh dauh nziex benx Enokv fai Mose fai tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han fai ganh dauh mienh, yie maiv hiuv. Mv baac benx haaix dauh maiv longc jienv, mienh muoz-doic. Longc jienv se Tin-Hungh maaih i dauh zorng-zengx. Wuov norm hnoi ninh mbuo oix kaux Singx Lingh nyei qaqv gorngv weic Tin-Hungh. Naaic se Tin-Hungh heuc hoz nqaang laengz nyei. Hnangv yiem Se^kaa^li^yaa wuov zanc ninh longc Se^lupv^mbaa^mbe caux Yo^su^waa. Se^kaa^li^yaa buatc laauc yaangh nyei sic se hnangv zanc-zanc cuotv daaih nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo dorh daaih mbaih mangc, haih tengx mbuo buatc dunh yunh yaac kuh mangc haic nyei fangx, weic orn hnyouv nyei jauv. Tin-Hungh zoux weic nzuonx daaih zoqc nyei wuov deix mienh. I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon ih zanc nzuonx taux I^saa^laa^en Guoqv. Tin-Hungh gorngv cing mbuox ninh mbuo, naaiv deix yietc zungv sic se ziux ninh nyei za'eix cuotv daaih. Ih zanc ninh mbuo duqv saax nzengc zuiz yaac caux Tin-Hungh horpc hnyouv maaih jiu tong. Ninh mbuo ziouc haih zoux zorng-zengx yaac ziangh biouv weic Ziouv. Maiv gunv zinh ndaangc Se^kaa^li^yaa buatc laauc yaangh nyei sic zungv cuotv daaih mi'aqv, hoz nqaang yaac oix hnangv naaic. Yiem 1000 hnyangx nyei lungh ndiev oix cuotv daaih doix diuh nzengc. Wuov zanc Tin-Hungh oix dorh I^saa^laa^en Mienh nzuonx deic-bung, Tin-Hungh yaac oix saax nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Yiem Se^kaa^li^yaa 13 zaang mbuo oix buatc maaih norm wuom-zingv baetv cuotv weic Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Ninh mbuo duqv saax nzengc zuiz liuz, oix hnangv njang ziux lungh ndiev mienh. Naaiv se Tin-Hungh mbenc ziangx weic ninh mbuo nyei za'eix. Yiem Nzamc Leiz-Latc 32 zaang 8 yiemc yaac gorngv, Yiem hlang jiex wuov dauh bun maanc fingx nzipc ninh mbuo nyei buonc, zorqv baamh mienh bun nqoi nyei ziangh hoc. Ninh oix ziux I^saa^laa^en Mienh nyei soux mouc dingc maanc fingx nyei gapv-jaaix. Weic haaix diuc Tin-Hungh ziux I^saa^laa^en Mienh nyei soux mouc bun nqoi maanc mienh nyei zeiv-fun? Weic bun ninh mbuo zoux ninh nyei zorng-zengx. I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung mienh hec duqv hoic, mv baac Tin-Hungh ganh ginv daaih bun ninh mbuo yiem. Ninh ginv weic zuqc naaiv norm deic-bung benx hnangv domh gorn. Yiem buo norm jienv nyei ziou se feix ziou. Feix ziou se Africa oc, Esie fai Asia, caux Auv-Ziou. Auv-Ziou se Europe nyei mbu'ndongx. I^saa^laa^en Mienh yiem naaiv norm buo norm ziou nyei mbu'ndongx. Baamh gen maiv maaih haaix norm dorngx gauh jienv naaiv. Naaiv norm faix nyei deic-bung yaac zoux bun guoqv caux guoqv la'nyauv jiex. Yie hnamv daaih Tin-Hungh ganh oix bun hnangv naaiv, yaac oix maaih sic kuonx hnyouv taux naaiv norm deic-bung oix zuqc zoux gorn zunh Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Naaiv se Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie liepc naaiv norm zingh yiem maanc guoqv mienh mbu'ndongx, yaac maaih ziex norm guoqv weih gormx. E^se^ken 5 zaang 5 yiemc. Weic haaix diuc? Weic I^saa^laa^en haih benx zorng-zengx. Hoz nqaang ninh mbuo oix zoux Tin-Hungh zorng-zengx tong lungh ndiev. Zinh ndaangc I^saa^laa^en bungx guangc naaiv norm gong, mv baac ih zanc jiu-baang yaac bungx guangc. Maiv gunv Giduc paaiv mbuo cuotv mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx bun maanc mienh, corc maaih camv norm dorngx zungv maiv maaih zorng-zengx mienh. Yiem hoz nqaang Yiutai Mienh oix zoux zorng-zengx tong lungh ndiev. Tin-Hungh nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh. Nqa'haav laai nyei hnoi, zaangc Ziouv nyei biauv yiem nyei mbong duqv liepc gauh hlang jiex zuangx mbong, zungv oix ceix gauh hlang jiex yietc zungv mbong-aiv. Maanc guoqv mienh yaac oix ndutc-ndutc nyei daaih. Camv fingx mienh oix daaih gorngv, Daaih maah! Mbuo lomh nzoih faaux Ziouv nyei mbong, mingh taux Yaakopv nyei Tin-Hungh nyei biauv, bun ninh njaaux mbuo hiuv duqv ninh nyei jauv. Yie mbuo ziouc duqv gan ninh nyei jauv yangh, weic zuqc ninh nyei leiz-latc oix yiem Si^on cuotv, Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh. I^saa^yaa 2 zaang 2 mingh taux 3 yiemc. Se^kaa^li^yaa 4 zaang 4 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie naaic gaax caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh, Domh Gorx aac, naaiv haaix nyungc? Se^kaa^li^yaa naaic, Dongh yie buatc se haaix nyungc? Da'hmz, ninh dau, Naaiv deix se haaix nyungc meih maiv hiuv fai? Yie dau, Domh Gorx aac, yie maiv hiuv. Fin-mienh bun cing Se^kaa^li^yaa horpc zuqc hiuv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, mv baac Se^kaa^li^yaa dau, Domh Gorx aac, yie maiv hiuv. 6 yiemc, ninh gorngv mbuox yie, Naaiv se Ziouv nyei waac mbuox Se^lupv^mbaa^mben, Maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo buatc naaiv se ndau wuov Tin-Hungh bun Se^kaa^li^yaa nyei waac. Haaix dauh se Se^lupv^mbaa^mben? Ninh benx Ye^lu^saa^lem nyei domh hungh jaa gunv guoqv nyei bieiv. Hnangv fiev jienv E^saa^laa Sou, Yu^ndaa zuqc guaatv mingh 70 hnyangx, ninh zoux ninh mbuo nyei bieiv, yaac dorh Yu^ndaa da'yietv jauv mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem. Yo^su^waa benx buoqc zaangc nyei bieiv zeiv. Se^lupv^mbaa^mbel nyei domh gong se aengx liepc jiez singx dinc, mv baac naaic norm gong zuqc dingh njiec weic zuqc win-wangv daaih hoic, gu'nyuoz nyei baeqc fingx yaac hnyouv mau. Tin-Hungh bun Se^lupv^mbaa^mben buatc laauc yaangh nyei sic, tengx ninh mbuo jaa sienx longx. Weic Se^lupv^mbaa^mben nor naaic za'gengh maaih eix leiz haic. Weic meih caux yie nor yaac jienv haic. Yiem naaiv gorngv maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv duqv qaqv caux banh zeic. Naaiv deix i joux waac ba'tong qaqv. Naaiv joux eix leiz se qaqv haih zoux duqv nyei fai mienh nyei jaa-dingh ga'naaiv. Liuz banh zeic wuov joux eix leiz se mienh nyei sin zaangc henv maaih qaqv, maaih nyei ga'naaiv fai maaih nqorngv-famv nyei qaqv. Weic naaiv yietc zungv nyei eix leiz gorngv mienh cuotv qaqv liepc fiem liepc eix jorm hnyouv zoux. Meih oix buatc naaiv za'gengh orn Se^lupv^mbaa^mben nyei hnyouv. Ninh zoux hungh jaa gunv guoqv nyei bieiv zeiv. Da'nyeic zungh ga'lanv ndiangx, dongh douz youh bun jiem dangh jaax eix leiz se gorngv taux Se^lupv^mbaa^mben caux Yo^su^waa buoqc zaangc nyei bieiv zeiv. Naaiv Tin-Hungh caux ninh mbuo i dauh gorngv, maiv zeiz ninh mbuo nyei cong-mengh fai qaqv banh zeic haih siang-ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Ih zanc Tin-Hungh gorngv nyei Singx Lingh maiv duqv caux mbuo juangc gong zoux. Mbuo zoux nyei ziouc maiv maaih haaix nyungc eix leiz, weic zuqc Tin-Hungh maiv duqv bangc mbuo nyei cong-mengh caux banh zeic zoux haaix nyungc. Mbuo gorngv gauh guai nyei zunh doz mienh haih zunh doz, mv baac Tin-Hungh nyei gong maiv qiemx zuqc naaiv nyungc mienh. Nzunc baav guai nyei zunh doz mienh zungv hoic zuqc mienh. Guai nyei mienh za'gengh haih hoic zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh nyei gong-mienh maiv zuqc bangc mienh nyei banh zeic mv baac kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mbuo longc ganh nyei qaqv zoux haaix nyungc, Tin-Hungh zungv maiv a'hneiv naaiv nyungc sic. Setv mueiz oix zuqc douz buov. Tin-Hungh ganh oix longc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo fu-sux ninh. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo mangc mingh hoz nqaang lengc jeiv 1000 hnyangx nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai kaux mbuo ganh nyei qaqv? Yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc mienh qiemx zuqc naaiv nyungc orn hnyouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo kuonx hnyouv yaac mbungh mbienv gamh nziex haic. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo yaac fih hnangv. Nzunc baav mbuo hnyouv mun hnyouv namx, mbungh mbienv gamh nziex, maiv haih maaih qaqv. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc orn hnyouv nyei waac, maiv zeiz kaux ganh nyei qaqv, ganh nyei banh zeic. Mbuo kaux Singx Lingh nyei qaqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih zoux duqv Ziouv nyei gong, haih gan longx Ziouv Tin-Hungh. Naaiv laauc yaangh nyei sic se orn Se^lu^mbaa^mben nyei hnyouv. Yiem ndo wuov Se^kaa^li^yaa da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv, O domh mbong aac, meih benx haaix nyungc? Yiem Se^lu^mbaa^mben nyei nza'hmien meih zungv oix zuqc benx ndau-baengc. Ninh oix dorh cuotv gu'nguaaic jiex wuov norm la'bieiv. Yaac maaih mienh mbiouh mbiouh nyei heuc jienv gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en, tov Tin-Hungh ceix en. O domh mbong aac, meih benx haaix nyungc? Mbong eix leiz se la'nyauv nyei sic. Naaiv kang laauc yaangh sic orn ninh mbuo nyei hnyouv gorngv, Se^lu^mbaa^mben haih suiv hoic fai torngv ninh mbuo nyei mbong sic cuotv mingh. Zinh ndaangc Ziouv Yesu yaac gorngv taux mbong, se benx naaiv nyungc eix leiz. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo nyei sienx fim lomh yietc norm lai-jaaix nyim nor, meih mbuo haih mbuox naaiv norm mbong, Yiem naaiv suiv mingh yiem wuov maah! Mbong ziouc suiv aqv. Maiv maaih haaix nyungc meih mbuo maiv haih zoux. Matv^taai 17 zaang 20 yiemc. Yie hnamv daaih Ziouv Yesu maiv zeiz za'gengh gorngv taux suiv mbong mv baac suiv mbong nyei sienx fim, se sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo jaiv la'nyauv nyei sic, bun mbuo haih fu-sux ninh. Naaiv benx naaiv kang laauc yaangh nyei sic nyei fangx. Maiv gunv mbuo buatc ndongc haaix yaac zoux maiv duqv, mv baac mbuo aengx haih siang-ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh oix dorh cuotv gu'nguaaic jiex wuov norm la'bieiv yaac oix maaih mienh mbiouh mbiouh nyei heuc jienv gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en Tin-Hungh nyei biauv. Tov Tin-Hungh ceix en. Gu'nguaaic jiex wuov norm la'bieiv se bun cing zoux ziangx gong nyei la'bieiv. Baeqc fingx oix heuc laanh orn laanh nyei hnyouv tengx jienv zoux, cingx daaih haih zoux duqv singx dinc ziangx. Naaiv za'gengh orn hnyouv naaiv deix zengc njiec nyei mienh. Se^kaa^li^yaa da'feix zaang da'betv da'juov yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Se^lu^mbaa^mbel nyei buoz oix liepc naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Ninh nyei buoz yaac orn zoux ziangx. Wuov zanc meih ziouc hiuv duqv Nernh Jiex nyei Ziouv paaiv yie daaih lorz meih aqv. Tin-Hungh laengz gorngv setv mueiz naaiv norm gong oix maaih ganh dauh mienh maiv ngaih, mv baac oix zoux jienv mingh taux ziangx. Se^lu^mbaa^mben ganh oix zoux ziangx. Naaiv zoux bun yie hnamv taux Siang-Ngaengc Waac gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Fi^lipv^poi da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Tin-Hungh caux Se^lu^mbaa^mben gorngv, Meih duqv liepc naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Yie duqv caux meih yiem. Meih oix gomv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ngorc, yie oix caux meih yiem. Da'ziepc yiemc. Haaix dauh mangc piex faix-fiuv sic nyei hnoi-nyieqc, ninh mbuo duqv buatc dingc zaqc nyei hlaang. Yiem Se^lu^mbaa^mben nyei buoz ziouc a'hneiv haic. Wuov deix siec norm dang beiv Ziouv nyei siec norm m'zing zaah mangc gormx lungh ndiev. Haaix dauh mangc piex fai fiuv sic nyei hnoi-nyieqc? Yie oix mbuox meih, haaix dauh mangc piex fai fiuv sic nyei hnoi, naaic se mbuo ganh aqv. Mbuo zanc-zanc a'hneiv domh jauv-louc, oix bun mbuo nyei jauv zoux ziangx zoux nzoih. Mbuo buatc dorngx hlo mienh camv, bieqc daaih nyei mienh yaac camv. Mbuo ziouc funx gorngv naaic se longx haic, zoux duqv ziangx aqv. Maaih mienh taaih, maaih mienh a'hneiv, mbuo haiz longx haic aqv. Mv baac yie sienx gorngv ih zanc Tin-Hungh sekv-sekv nyei zoux gong yiem sekv-sekv nyei dorngx. Yie caux ganh gorngv, mbuo oix zuqc maiv mangc piex fai fiuv sic nyei hnoi-nyieqc. Ninh mbuo duqv buatc dingc zaqc nyei hlaang yiem Se^lutv^mbaa^mbel nyei buoz ziouc a'hneiv haic. Dingc zaqc nyei hlaang se yiem hlaang-dueiv nyei ga'naaiv, longc ndorqc mangc biauv liepc duqv zaqc nyei fai. Wuov deix siec norm dang beiv Ziouv nyei siec norm m'zing zaah mangc gormx lungh ndiev, bun cing Tin-Hungh hiuv duqv oix cuotv haaix nyungc sic ninh yaac gunv jienv nyei. Se^kaa^li^yaa 4 zaang 11 yiemc. Yie aengx naaic wuov dauh fin-mienh, Yiem dangh jaax ga'hlen zaaix mbiaauc nyei naaiv deix i zungh ga'lanv ndiangx maaih haaix nyungc eix leiz? 12 yiemc. Yie aengx naaic nzunc ninh, Naaiv deix i nquaah ga'lanv ndiangx nyei nquaah se yiem doz cuotv youh wuov deix i diuh jiem-guaengv ga'hlen maaih haaix nyungc eix leiz? 13 yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Naaiv deix se haaix nyungc meih maiv hiuv fai? Yie gorngv, Domh Gorx aac, yie maiv hiuv. Se^kaa^li^yaa aengx oix hiuv mengh. Fin-mienh dau, Naaiv se haaix nyungc meih maiv hiuv fai? Bun cing Se^kaa^li^yaa horpc zuqc hiuv aqv, mv baac corc maiv hiuv. 14 yiemc. Ninh ziouc gorngv, Naaiv deix i dauh se orn daaih fu-sux lungh ndiev nyei Ziouv. Naaiv se i dauh dongh bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Se^lu^mbaa^mben, gunv guoqv nyei domh hungh jaa caux Yo^su^waa, buoqc zaangc nyei bieiv. Mbuo buatc Yo^su^waa se div guoqv nyei jauv. Ninh duqv saax nzengc zuiz, ih zanc duqv cing-nzengc lui-houx souv jienv nyei, weic zuqc zengc njiec zoqc nyei I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz, yaac zipv Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei jauv. Tin-Hungh ziouc fioux ninh mbuo cing-nzengc yaac weic Giduc ninh mbuo ziouc duqv souv jienv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo ziouc haih maaih Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh yaac haih longc ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv donv meih caux yie nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux ndaangc? Da'yietv, yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zorqv meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. E^fe^so 4 zaang 30 yiemc. Mbuo maiv haih bun Singx Lingh yiem buangv mbuo ganh nyei hnyouv se gorngv mbuo corc zoux zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei. Da'nyeic nyungc, dongh donv taux mbuo nyei hnyouv, maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. 1 Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 19 yiemc, maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Eix leiz se maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Tin-Hungh maiv haih longc mbuo hnangv. Tin-Hungh oix bun meih yiem Feix Ziou fai Africa, mv baac meih yiem biauv. Yie hnamv daaih Tin-Hungh maiv haih longc meih yiem biauv fu-sux ninh. Da'faam, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo. Gaa^laa^tie 5 zaang 16 yiemc. Bun Singx Lingh dorh se meih zoux cuotv nyei jauv. Meih oix zuqc kaux Singx Lingh, meih cingx daaih haih zoux duqv. Jiem dangh jaax nyei laauc yaangh nyei sic se orn hnyouv yiem Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev, zengc njiec nyei Yiutai Mienh, yaac donv mbuo ih jaax hnoi. Oix zuqc kaux Singx Lingh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei qaqv weic zoux ninh nyei gong fai fu-sux ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tipv qaqv tipv cong-mengh bun mbuo maaih qaqv haih gan longx ninh yaac fu-sux ninh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Singx Lingh tengx yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz zoux, haih ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux, haih gan longx meih, yaac haih maaih qaqv fu-sux meih, yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv qaqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv weic gan longx meih Ziouv Tin-Hungh, weic fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.